Bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai ena nomuni retio mai vale, ena Viti FM 92.2 FM. Sa tekivu tale e dua na macawa ni cakacaka. Right. Nikua, ia, dua tale na macawa ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. E au Miki Qalobula. E qo Demisi Kakaya. Bula Tua. Dua na toso kitaka tiko taciqu, va e toso tiko. Aeroplane, aeroplane, aeroplane. Io. O se macawa sa oti ga weekend se tiko mai Kadavu. Io. O loma ni siga cava? Sa ra vakasausau mai Kadavu. A cava? Era vakasausau, isa, sa digidigi donu dina tinai au. Ui. E ni digitaka tu e dua na turaga yalovinaka. E sa, era vakila o ira na kena vinaka mai kani na, au mada ga, au vakadrukai sara ga na iwalewale ni veiqaravi sa vaqo tinai avu. Io. E de, o kemuni o ni soli mai na veiqaravi nei cei, na veiqaravi nei tinai avu se o koya na tinai avu qori drau lai sota qori i Kadavu. Oi, dua na tinai avu. Dua tale na tinai avu, o koya sini moce na keba na bogi ni Vakaraubuka. Sini moce na keba tua. Tila, tila, dredre na loleli. Au sa rai vaqo sa. Au vei tarogi iko taciqu. Ni sauma na kabani na nomu ilakolako mo lai tiko vakavinaka, mo moce vinaka vakadaru. Na cava o sini moce kina na keba? Sega, sa rui, e kosakosa sara ni dala qu na ua, so qai nanuma mo vaqaraqara vatu. Ui. Mo lai vakarorogo tu mai loma. Sa dina. O qai moce vei na bogi ni siga Vakaraubuka? Au moce i vale. Moce i vale vei, na keba se dua tale na vale? E tukuni tiko ni o terea moce vua na keba ko vakarautaki dodonu mo lai davo kina. Io. Ko e sauma vakatabakidua na kabani me lai moce kina o Demisi Kakaya ni lai veiqaravi vua na Malata Sevens. Okay. Sega. Cava na qito au gade i Vunisea. Au lai sara sa vaqo vei iratou, e sega ni vakacegu na yalo. Lesu tale mai na talanoa. Io. Tekivu mada ni suka. Sa bibi. Sa bibi. Delai ni deki, cake, delai ni deki. Sa vodo vua na waqa. Dua drau bau veitokani vata tu delai ni waqa. O turaga tau. Malakai a mai vava vata kei ratou na gang ni media. Bau kina era na veitimi kece. Io. Kei sa, baleta ira era kila mai na Dredre Ga Mo Cegu kei na Viti FM. Io, io. Na ilakolako ni sa lako tu yani qo ko na turaga mai Bulia. Sa dina. Turaga ni koro mai Bulia. Turaga ni koro mai Bulia. Turaga ni koro mai Bulia sa siro tu ga yani qo. Sa dina. Au sa lako yani, sa lako tu yani kena veiqaravi. Sa keimami veikilai, keimami veitalanoa, sa era, au vinakata meu moce, baleta mo vakarautaki au ni na yaco ga yani o na qito, e? Io. Sa ra qai lako mai na lewe ni vanua, era vinakata me ra rogo italanoa. Io. Keimami sa qai rui lako tiko, sa qai rui lako tiko e dua na mataveiwali. Na veiwali qo tou me yaco mai ni au se lako mai na mataka lailai ni siga, au mai job. Mai vakacabe siga na 3 na kaloko, sega na moce. Au qai moce tale 3 na kaloko mataka caca ni Vakaraubuka. Sa dina. Dela ni waqa. Dela ni waqa na vakasigasiga ni. Vua na deka. Lako tu na kena veitalanoa oti ya, sa lako tu na ilakolako sa. Baleta ni sotasota qori ni Fiji Bitter na Malata Sevens, o warai ga ni dau caka kina na raka, dau caka tale tiko ga kina na netball. Io, a sega ni caka na netball. O so na gone yalewa dau vodo vata ni so. Tua me cava e sega kina. O ratou na medics. O sara ga vaqo noqu lesu mai. Ko ratou na dau cicivaki ice mai loma ni rara. Io, tabu. A lako na kena ilakolako, keimami sa vodo yani na waqa, biubiu na veimani 10, sa toso na waqa. Keimami sa veitalanoa yani. Me lai yacova niu sa vakila ni sa tekivu kaca na rarama. Sa vakila o koya ni sa lewavi koya na cagi mai na ceva. Cagi mai na ceva. Au sa lako yani vaqo. Na gauna sa tu kina e dela ni waqa, au sa qai vinakata meu raica, isa, e vei ke au bulia ono. Oi. Taci, o bulia ono, e au sara mai Vunisea. Io. Sa qai vakamacala vei au dua na wekada tou nomu yasayasa tale ga. Lako tale tu ga lai tabu barbecue ka. Mai Kinoya. Lako vaqo sa qai tukuna, raica na muana qori. Io. Qori sa qai kina o bulia. O ratou ono qori, o ratou ena yanuyanu tu mai liu qori. O sa via dive sara ga i wai iko mo sa qai. Tua, ratou qai vavesuki au ga. Oi. Au sa vaqo vei ratou, ei. Au vinakata baleta na tatau ni tini yavu. Io. Lako qori, lako sara i na koro. Taba! Au sa tekivu meu tabaka, zoom. Oi. Zoom, sendtaki mai vale. Vei cei? Vei Na. Au sa vaqo, sendtaki mai vale, tukuna. O na koro, sa pasi, au sa raica na koro. Au sa bula. Ni se bera tu na yaco i vanua. Se bera yaco i vanua. Au sa pasitaka qo. Io. Era tukuna mai ka, e rawarawa cake vei iratou mai Bulia, e voleka ni ra lako mai Suva. Io. E yawa ni ra cici tale mai vaqo i Vunisea. Dina taucoko. Sa dina. E voleka ni ra lako mai Suva. So mada na gauna keitou qai tu i vale. Sa era mai vuli madrai ga, era lesu tale. Sa dina. Oti a lako tani kina lakolako sa sobu. Sa sobu, sa saga meu veitaba. Sa marau. Au sa qai raica tu dua na sa rauta me mateci o Kadau. Au sa raica vaqo na kena rairai totoka. Io. Vata na wasawasa. Ei, tua. Na nomu bag ko davo tu ya? Davo tu. Au kere na bag qo me na check-taki mada. So na drau ni kemudou. E lako na gone. Lako ni lakolako keimami sa sobu, keimami sa veitalanoa vata kei ira na veitimi era gole yani Suva. A lako ga yani sa tua, niu yaco ga yani sa tekivu na gunu waitui. Sa dina. Ika na mataka lailai, ika na siga levu, ika na yakavi. Sa dina. Na vakavinavinaka tale tu ga vei iratou na liga ni veiqaravi ni soqosoqo vakamarama mai Kadavu, ka buta. E buta, e cava? Sa vakavinavinaka vakalevu vei iratou na liga ni veiqaravi. Ni sa kania oti mada ga. Tua. Gunuva tale. Gunuva. Qai nunuva. Ceruma. Ceruma. Kamuraka. Au sa rai vaqo, au sa rai iratou na liga ni veiqaravi. Io. Sa, ei. Au a diva me sikua mada ga niu vakaosoti na noqu bula vakayalo. Na veiqaravi, na kena matadredre, na ratou na kena liga ni veiqaravi. O kana oti, o kana tale taciqu. Isa tu, au kerekere me kua i ke. Lako ya na matanisiga, lako na matanisiga. Io. Na vakabula tale tu ga vei ira na veitimi, na matatimi ni Joma. Io, io. Na matatimi, au sa guilecava na yaca ni timi ya, mai Muani. O ratou tale ga na wekadatou mai Natumua. E, sa dau bula, tu bula vinaka. Matanuku, kei na veikoro kece sara. Na matatimi ni Duavata. Right. Na matatimi ni Namalata. E tolu vakadua na timi ni Namalata. Io. O bau lai gunu yaqona? Tu a sega. O, qori au sega ni butuki Kadavu. Io. E, ni sa tu i Kadavu na mo gunu yaqona, me qai ra dau wasea. Mo gunu yaqona, tawa mai nomu beke, a sa gole i Kadavu. Io, sa qai gole. Ni sa lako yani vaqo tu sara. Losi na yaqona na ibo, e. Pa, au noqu tu mai Kadavu na noqu a lako na Namalata Sevens na yabaki sa oti. Au kacivi ga vaqo na gunu yaqona, au sega ni vucesa. Sega ni vucesa. Baleta ni losi tu va na ibo. Sa so na turaga vakaitovo, so na marama vakaitovo. Io. Ira sa kila tiko ira ni au tabu tiko. Sega mada ga ni bau dua me tu vakasaurataki au, sa vaqo mai. Sega. Qori, era raica ga na matamu na murai ni kila era qo dua na gone lamulamu. Sega na cika. Keimami sa qai mai cava ya matanisiga, cava na matanisotasota, sa qai diva meu tawa wavoki. Io. Mani gade Vunisea, tou kerekere mai Muani, meu gole yani vaqo, isa sa rui lailai na taibe. Mo gade tale Vunisea vei, ni sa tiko sara qori Vunisea. Sega, Vunisea na itekitekivu ni tabana ni matanitu, au via sarava na koronivuli. Right. Ko na gunu qai tawa tu kina. Sa qai tawa kina, keu gade sara vei ratou na hine. Oi. Qase nona ta na hine gone rider. Sa dina. O teu mani gade vei ratou. E, lo mai, sa tekivu na kana ika. Oi. Kana ika vata kei Uraga Auvu, bani o lai veitokani tu vata kei ratou na liga ni veiqaravi mai na Eden Bar. Na wera o Eden e tiko tale tu ga mai Vunisea. O qai lai vakaicili tiko i vale i Viti. Vamalua. Io. E yaco ena post office mai. Dua na viavia levu vinaka, o rawa ni taci ni dua na lesu mai Kadavu. Bale sa butuka na nona yanuyanu, sa viavia levu sara ga. A lesu mai au sa qai oti. A cava e takoso? Au, io, au sa rai balavu vei au nomu talanoa. Na vanua ga au vinakata tiko mo lai cava kina, bau dua na ibe vakabati ka au lai vakulataka. Sega sara ga, sega sara ga na kula. Sa rai balavu sara nomu talanoa. Au sa via lai cava sara tiko i liu, na cava ga qori liu, na totoli oti dredre ga mo cegu. Io, io, io. Lesu mai na ilawalawa, madu mai vei ratou na liga ni veiqaravi tabacakacaka ni lawa. Io. Mani u siro sobu mai, me yaco mai na iliili. Io. Mai lotu. Io. Oi. Mai qaravi na lotu, oti vinaka na lotu. Sa qai dua na marama ni Beqa. Io. Vata kei na dua na marama ni Vanua Levu, ratou sa qai veikacivi vei ratou na matatimi ni Lami Cavaliers. Io. Vata kei keitou me keitou lai gunu tiko. Sa dina. Tua, au qai raici ka, au sa vaqo vei rau na marama ya. Isa, na veivakalougatataki, au sa qai sureti iratou na turaga ni Namosi. O ratou na cauravou mai Nakavika, dou sovaraka i ke na veivakalougatataki. Sa dina. Gunu tiko, sovaraka i ke ni bera tu na gole. Sa dina. Oti a tekivutaki na ikarua ni siga. Io. E mai vakacavani. Qai mai qaqa na matatimi ni Lavidi Brothers. O, BLK Lavidi Brothers. Io. Qai fai na lava ke uli na kau. Ena vuku ni nomuni valewale ena Viti FM, vei kemudou na wekaqu mai Namalata, loma ni bai ni koronivuli. Kemudou kece sara na kena liga ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na nona lai qaravi vakavinaka o taciqu. Nona gole yani, lesu tale mai One Piece. E, au nanuma ga tu, a de o kemuni tiko e nika. Baleta? Baleta e dua na gone mai ka vaka sara kei kemuni. Pariele ga ya, e sini na kona i bea, ora ni vakulutaka vaka. Kauta na kona kula, kauta lesu tale mai. Au vaka mai kana baki sa oti. Na gone qo vaka sara kei tutua. Io. Sa vinakata me curui tiko o taciqu vana dua na dau. Laiva tiko, na Dredre Ga Mo Cegu qo, o na tobo ni sega ni oti na Dredre Ga Mo Cegu. Turaga kei na marama, na vakavinavinaka levu na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka tale na wekada, o ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyasai vuravura tale eso. Io. O ni sema tiko mai kina, dina ga ni duidui tu na gauna vei keda, vei kemuni mai keri, duidui tale ga na gauna vei keitou e Viti, sa sivi tiko na 6 qo. Vakanuinui vinaka tu ena rairai mataka lailai tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Io. Au na vakabula tu vei iratou na ilawalawa qo, Kamikamica Alfi. Ei, bula vinaka. Vinaka vakalevu na message tiko mai na Messenger, Major Kula ni Koro, right, o Private Kendraika vata kei Private Tuwai. Donu. Ena veinanumi ga na ikovula Kamikamica. Ena yakavi vinaka nikua na vakayadra tale tu ga yani baleta sa mataka lailai tiko na vanua. Io. Mai na yasa ni vanua rau vakarorogo tiko mai kina qo na veiwatini o Mac Rabeta. Ei, bro, vata kei marama Knight, Mere Bai Rabeta. Vinaka vakalevu na sema tiko mai UK. Rau dau tukuna, keitou sa dau biubiu i vale me keitou gole lai job, sa qai dau vakadredrei keitou tu e loma ni gaunisala, neitou loma ni lori. Oi, mataka tiko mai kea, e? Mataka tiko na vuravura, mai na yasa ni vuravura. Mai UK, yakavi tiko vei keitou. A cava nona moto, a cava nona moto, Mac Rabeta? Mac Rabeta na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Mere Bai Rabeta, tukuna o koya. Io. O raviravi beqa ga. Io. O naqara ni nocorewa. Tukuna o koya, kevaka e sega o naqara ni nocorewa, io, e sega o raviravi mai beqa. Io. Bula vinaka na veiwatini. Io. Vata kina vei rau na gone, ratou sa qai tiko lai vuli, qai tiko na lai job ena mataka lailai nikua mai UK. Sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko yani. Bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers, Pacific Energy, we are who you are. Sa cava vei na italanoa mai Kadavu ya? Ei, tua, sa dua e loloma tu mai vei iko, OB. O, bula vinaka OB. Au raica tiko dua na icaviri mai ni dua na itaba, au raica ni drau dave vakatotoka. Vakabula tu. Qo na gone e lutu mai vua na dua na, kila na tawa ga ni, ko na nodra transmitter levu na veitalevoni sa ra tu qo. O koya e kabata dua na tawa mai Kadavu, mai delana mai cake, vakadua ira. Lutu. Lutu ira. Sa dina. Au gata ni calata tale e karua ni tawa. Au vakanuinui vinaka tu yani vei OB, o Joe mai Namuana. Kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu mai na koro na Malata. Io. Right. Dou bula vinaka mai Lavidi, mai Matanuku, e? Matanuku, Matanuku, kemudou mai Naqalotu, mai na tikina o Yawe, right, mai na tikina o Tavuki, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na nona bau lai maroroi totaki. Vinaka vakalevu. Ena nona gade yani vakalekaleka sara ena nomuni yanuyanu mai Kadavu. Sa ka levu. O cei? O koya. Oi, sa ka levu. Au sa vaqo isa na wekaqu qo. Ei. Au sa vaqo isa ke a lesu tale mai qo tua dua na mata roqoroqo bula. Oi. Lesu tale ga na siga Vakaraubuka na nomu a teri moce mai na keba. Au via kauwai tiko. Io. Baleta ni a talai iko tiko na vale ni cakacaka. Io, io, io. Au qai, au sega tale ni qai lai moce. Qo sa veve vata kei ira na noda sotia ni Viti. Nodra dau lai veiqaravi i Lepanoni. Io. Sa gauna nodra livi vaqo ra i Lepanoni se Saineia. Gauna nodra livi ra dau gade i Isireli. Io. Sa qai ra somo ira nodra otela. Somo na otela, check in ga, biu, ra qai lai danisi. Io. Ra qai basika tale mai na otela na mataka lailai ni Siga Tabu. Ko sa ra yaco vei au. Dau tukuna ga vaqo, dau tukuna ga vaqo ra taukei ni otela mai Isireli. Fiji, very good. They pay the hotel, they sleep in the grass. Ko sa ra yaco vei tacimu. Sa ra gone tiko vata kei ratou, gone mai na Vunisole, vosa na Vunisole. O Wilson Cakacaka. Au na vakabula tiko na loma ni Ellen tu, koya draiva tiko ni minibus. O Boboiliku, o Boboiliku. Io, Boboiliku na yacana Facebook, e? Wilson Korovou. Na yacana sara ga? Io. Bolisucu ya, Bolisucu sara ga, Boboiliku. Io. O koya tabaki ni Demisi mai ni kana tu, ko na itabaki tiko na Viti FM Facebook page, na kana ya sara ga. Qai tukuna o koya vei keirau na mataka nikua na gone vakacabisiga. Drau tarogi Demisi vinaka na bogi ni Vakaraubuka, e a moce i vei? E sega ni moce vata kei keitou na official, na vanua keimami dodonu me moce kina, kei na vanua e sobu na kabani me moce kina. Tutu. O Lifa Daukata sa curu tu i loma ya. Sa dina. O a tu mai vei taci? Sa rauta me baleta ko na kauwai qo, au qai submit-taka tale vei ratou na management o the trip with Demesi to the Sevens in Kadavu went very well. Yeah, yeah. He arrived on Friday, yeah, au na qai tukuna yani, he never slept in the camp. He slept in the grass. Slept in the grass. Okay. Na kauwai na ka, baleta dua na ka na lai yacovi iko tu i kea, vaka na veikarasi o lai dadabe. Tamani kati, na wene kati ni na muqori na mata, na mata. Sa qai vei. Ei, ba rai tu ga vei qo, tamani kati ni na sa rai tu ga. O kauwai tu ga, o a moce i vei? Tua, e na noqu lako ya, dua na ka au vakavinavinaka vei iratou na liga ni veiqaravi. Kei teacher. Sega, au sega tale vinakata na. Au moce i vale. Sauma ga na taro. Au moce i vale, moce i vale. O koya raica na mai ni katini na mutu ra vaqo mo koya. Sega, baleta sara soqo ya. Baleta ni sega, au sega ni via kila na taro, au kauwai tu ga na nomu sega ni moce ena vanua dodonu. O tina ya mo dau. Dua na sara soqo tu mai na koro mai. Dua na solusolu tu mai na koro, na misimisi na yacana. Koya vua na damudamu lelevu. Io. O tina ya mo sega ni dau toro na veiwali vaqo. Sega. Au vaqo, o koya sega ni dau calata ni na moce, sarasara tiko mai. Tina ya mo, ni sa suka ni qo koya na yakavi qo i vale. Tarogi koya. Io. O a moce mai vei ena bogi ni siga Vakaraubuka? Iko sa talanoa vei koya nomu trip? Tu e marautaka o koya. Tukuna o koya ni yaco ga mai na mataka ni noa, na yaco mai na mataka ni noa, na Siga Tabu, na toka mai. Tukuna na yaco ga mai se moce o tinemu, sa 100 tinemu. Mo sa 100 tiko kina ni moce tiko, ni moce tu ena nona vakacegu, cava o lai vakayadrataka kina? Meu talanoataka vei koya niu sa raica na yanuyanu. Au sa butuka. O a qai talanoataka vei tinai Yavu nomu a sega ni moce mai na keba ni Vakaraubuka. E kila vinaka tu o koya na noqu ivakarau. Sega, sega, sega. E vica lati tiko na ka, e vica lati tiko na ka au tukuna. Sa ni taro cava ko vinakata mo cavuta yani? Au vinakata mo tukuna sara na ka dina. Daru na maintenance. Ia, a raica. Oi. Oi, na. Kila e, maintenance ruarua. Kila e taci. Na tavioka iko sa na qai rawa ni kila na vua ni tavioka na gauna sa na cava kina, sa matua sa cava. Sega ni tei ga qo iko na qai kila. O sa ka levu na lewe ni tavioka sa bubui vinaka. Tu na qai kila na gauna sa na cava kina na tavioka. Au gade tu na siga Vakarauwai wai mai Nausori. Oi, oi, oi. Vei ratou na Pacific Energy, sa lai dau sa tu mai kina noqu tavai ni wai. Ia. Ratou tukuna ratou, kote ni e tolu, me rau lai yadua tale ga rau na vaqo, sega. Qai laivi rau me rau. Benisini. O Pacific Energy, vei kemudrau na turaga e rua kei kemuni na vakalori, o ni sema tiko mai qo. O ratou qarava tiko e dua na promotion na gauna qo, ya na 3 cents per litre discount. Right. Na veiyadua na lita kece, iko na tawana vua na nomu lori, o ratou na musuka tani e 3 cents. Ena qai cava sara tiko ena vula o Noveba na ika30 ni siga. Right. Ya na promotion levu ka qarava tiko Pacific Energy. We are who you are. Ena gauna qo ratou solia mai vei au noqu tavai ni wai. Ratou solia mai vei au dua na noqu peni Pacific Energy. Ia. Ratou solia tale mai vei au dua noqu t-shirt ni Pacific Energy. Na ka kecekece qo ratou a tukuna mai vei au. Na cava tale soli vei iko? Ratou, ko ga na yaya ga na iveu. O ratou tukuna ratou, kauta yani na nodrau oro na vaqo, sega. Raica mada o yau vata kei na, vata kei rau. Sa ca toka. Kevaka rau vinakata dua na nomudrau yaya vaqo vei Pacific Energy, drau qai lakova sara ga vei Pacific Energy. Tua, tua mada noqu italanoa, e? Io. Rau sa sota tiko na quarter final na matatimi ni Joma. Io. Vata kei na matatimi ni Nasinu. Sota qo Tua. Cava na qito, 5-5. Nasinu ga ni Suva. Nasinu ni Suva, qo rau na timi rau gole mai na rau na yasayasa, Caqiri vata kei Nasole, ratou na kena cauravou. Sa dina. Tabamai. Ratou gole yani, ratou lai vakaitavi. Sota qo, sa mani ia na mawi na matau. Rua na sikoa. E tabaka na matatimi ni Joma. Io. E lutu i liu. Ui. Sa bau maumau dina. Tamata sa kaila vaka na matatimi ni Joma. Ko Joma ni sa matataki Kadavu toka na timi ni Joma vata kei na matatimi ni Lavidi. Lako na mawi, lako na, me yacova ni sa lai soli, sa cava na qito, sa soli 3 na miniti extra time. Soli io. A yau a vaqo vei Dreu, vei turaga Dreu o Graham. Kemuni Dreu ni na MC taka na sotasota qo. Au se lako lai veitaba mada vei iratou na boys mai tuba. Au na qai lade tale mai loma. Sa donu. Lako tu na kena MC o koya, sa lai cava na qito. Sa rogoca ni sa tekivu tubu na cia. Oi! E lasu! Na ratou, sa tekivu me press taki tale ga yani o ref. Ref. Lako tu vaqo sa cia mai, o ratou na kena liga ni veiqaravi, sa on. A vuka yani so na vosa, sega ni dodonu me rogoci. Ni sa press, a vinakati me, io, bau timi vinaka tale ga timi Joma. Rubi, rubi. Joma sa Joma ga. Joma sa Joma ga, sa cava na qito. Sa vaqo mai vei au o Dreu. Dems. Sa caka vaqo. Sa caka vakacava qo? Vaqo, MC taka toka iko me yacova ni oti, oti na qai tiko. Au vakauririva, rivariva bitaka qo. Ni sa droa. Oti au cuna mai noqu tournament rules, au wilika. Oti ya ni sa na sega ni dua e rawa, sa na soli ga na qaqa vei koya, o koya tabaka i liu na matai ni sikoa. Sa vica tiko na kai? 5-5. Oi. Sa oti na 3 na miniti, oti ya rau veisau tale. 3 na miniti. 3 na miniti, me yacova sara ni sa yaco na tabale, sa yaco na oca. A gauna vanua tale ga sega ni ra yaco kina veisau. Sa mai ravi tu sa, kacivaka. Kacivaka. A vaqo vei Dreu, kacivaka. Ka Dreu, au rivariva bitaka au na qito qo. Okei mai, oti au sa mani kacivaka sara au. Ke sa na mani rauta tiko na timi e rua, cava na qito, oti na 3 na miniti, 3 na miniti, sega ni dua e qaqa. Io. E sa na soli na qaqa vei koya tabaka i liu na matai ni sikoa. Koya vaka i liu. Na lawa ya. Na lawa. Oti au sa mani kacivaka sara, sa vaqo sara au. Dreu, baleta na cava ni sega ni via kacivaka, sa vaqo o koya. Dreu. O yau raica na ka qori vaka e sega ni ka vei au, iko ga mo kacivaka. Io. Tau lomaleqataka kevaka o na kacivaka qai cala. Io. Kemudou na mo dou lai suisuva. Au na tiko mai Kadavu. Ra na viritaki koya i waitui na lala. Io, na niu sa qai tale taciqu vua na dua na MC taki ni dua na sevens ya. Ena sega ni rau vakadua ni o cala. Kevaka o vakamuria tiko ga na tournament rules. Io, sa na ka ga e tukuna na tournament rules. Na ka ya na vakayacori loma ni rara. Sa qai raica na tournament rules, sa qai vaqo. Dei, a cava tale na vaka? Koya sega. Na vanua oqo kevaka o via bula, bula mai waitui. Io, ka sa mai vakavinavinaka tiko ni dua na vuli levu vua na nona qai Kadavu. Na sevens. O au sa na qai talai tale so na sevens vaqo na yasayasa vaka-Ra. Io. Ira na kai yasayasa vaka-Ra so na tamata vakadomobula mo sa cakava dua na ka me donu. Io. Io. Qori ke sa pasi ga qori na next Rugby World Cup sa qai kina. Sa tukuna o Tovo qori me sa vaka-Ra. Era vakadomobula, dua na ka vaqo me donu. Sa vakadruvi koya sara ga. Era sara ni veisau na roster. Vakavinavinaka tiko vakalevu. Ena qai dua tiko yani na noda italanoa lasa. Io. Ena segment ka tarava na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka Pacific Energy. We are who you are. Ia, vinaka, ni bula vinaka tale na turaga na marama, ni sa qai dola walesi mai qo. Au nuitaka tale ga ni sa qai kunea na nona laptop o Lima Taratabu. Io. Koya e na mataqali? E rairai beka. Guilecava tu vana taxi. Okay, tou lesu tale mada i Kadavu. Na nomu lesu mai Kadavu, o bau kau ika mai se dalo? Kadavu. Tua. Koya ga ya, eratou sa vakadeitaka mai vei au na siga wavoki na Vakaraubuka, mo qai gole cake tale yani, mo lai pikitaka mai na ika. Ika tua, sega mada ga ni tiko rawa na fridge. Na bui ni tuba. Na lako ni matana tua. O rawa tale vakayagataka me nomu tani trolley. Na cava ko tabaka tu me na vakayagataka tu vana taxi. Ia sa vei gone na ika vata kei na madalo. Ni cava ga na qi. O bau nanumi tuaka mo. Rogoca turaga na tuakaqu. Bau vaqo i Tinayavu io. Biuta toka rua na saqa qori. Ni tabaka ina ko vei na taxi. Vata kei na dua na vesu dalo qori me kau i kinoya. Dua na field koto mo ko i. Me vaka ga noqu nanumi iko dua na yakavi siga ni. Ia, rogoci au turaga na tuakaqu. Baleta ni oti ga na qito. A sa mani off na power na idini. Ia. O ni off na power, oti a qai mai tara na gauna, e? Io. Kena vakaoti na qito, mai cava ga na qito, sa ratou qiri sara ga mai waqa, na waqa sa kele tu, me keimami sa lai votu. Koya sega tale qai dua noqu chance, ni lako cake tale, mai rara ga vakadua i. Io, na cava ga iko vakadua tale taxi, ko tabaka tu yani kina vei au. Koya me na qai lako vaka na tua. Na gauna ga o tekivu cakacaka kina na mataka lailai ni siga Vakaraubuka, na vanua ya mo sa na cakacakataki iko. Ia, raica. Siga Vakaraubuka, vakarau wai ni oti ga na qito, keimami sa na sega, sa na qai sara vakadua na iwaqa. Na vanua ya mo sa na qai tiko kina talevoni, na text, cakacakataki iko. Qai kauta ga mai rara. Qai mai biuta tiko ga i rara. Na gauna ga vakasama tale, vakarorogo. Sega, rogoca. Dua na leqa, na network e sega ni catch mai ka. Io, ko vakaitaba tiko ga mai. Io, e so tale na, au qai hotspot vei dua. Hotspot mai friend yani lewa. Wi-Fi. E sa qai mani vakau rawa mai kina na itaba kece ya. Koya qai vu ni leqa. E mosi sara ga vei au. E cava? E mosi sara ga vei au. Kila ni o sa qai vana dua na vanua, dua tale na gauna o sa na mani talai mo lai qaravi tavi dua na vanua vaya. Nanumi tu tiko mai. Na ka ko ra dau divi kina mo kauta lesu mai na qai mai. Na ika vata kei na dalo. Na ka e kilai tani kina o Kadavu, ko kilai levu kina. Kauta lesu tale mai. Rogoca tua, rogoca tua, rogoca tua kaqu. Ko na gauna daru lai rogorogo kina. Daru na qai lai kauta mai. Na beka qo e tau tiko e vakauredi ni vuce, so na drau ni kau madua. E muri ko na koli. E, vaka qito, Mike, qito mataka ni qo. Io, na levu levu. Na qito sa koya. Mai. Au taura na gauna qo meu vakavinavinakataki iratou na noda cauravou. Right. Na valevu. Na itavi levu ratou sa qarava vei Viti. Ena qito au a toqa toka vua na noqu mona livaliva qo, e dina ga ni datou mai druka koso ena quarter final. Io. Ia e vica na history, e sa lai toqa tale tu ga o Viti ena qito levu qo. Right. Ena dau talanoataki tu matai. Se bera na World Cup, ratou a vakadrukai Igiladi ena rara qo mai Twickenham. Ena itukutuku ni veigauna. Right. Nodratou a vakadrukai Igiladi ena nodratou rara levu sara ga mai Twickenham. Vata kei na kena ikarua, sa oti tale ga e 69 na yabaki. Right. Ni nodrau dau qito rakavi o Australia kei Viti. O Viti qai vakadrukai Australia. Ena nodrau sota ya ena pool game, qai druka sara ga na World Cup. Right. After 69 years. Sa oti tale ga e 16 na yabaki. Donu. Sa qai cabeta tale o Viti na vatavata ni quarter final ena Rugby World Cup. Na nodratou druka na mataka nikua, sega sara ga ni dua na ka vei au, au vakavinavinaka vei iratou. Totoka sara tu ga. Na itavi levu eratou sa lai vakaraitaki Viti tiko kina ki na veiyasai vuravura. Totoka vakaoti. Dua na ka na dua na veitokoni mai ke, sega wale ga ni o ira na iTaukei. Next Rugby World Cup ena 2027. Sa dina. Tacimu me sa na kau kina me na lai MC. Ia ko gona kau sa tukuna tiko e vua na noqu post na mataka lailai nikua i ra. Io. Kevaka e dua na vanua me na vinakata me na kauti keda kina o Fiji Rugby Union ena vuravura ni rakavi. Right. Na vakavakarau ena 2027 Rugby World Cup mai qo, me sa tekivu sara ga edai. Donu vinaka sara ga. Da tou raica na kevaka me a donudonu beka na yava i Frank Lomani, nona caqecaqe na matai ni veimama ya, ke a dua tani na veisau. Ke a dua tani tale na italanoa eda na talanoataka tiko na gauna oqo, e. Vica na itotogi a soli vei Frank Cala, au a kaya kevaka me a qito e liu o cei na gone? Kuruvoli. Kuruvoli. Dua tale ga na caqe ni Kuruvoli ya koya a leka. Koya o Jaqe nodratou tale na. Au na noqu rai, na qito nei Viti, o ref. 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 E cava o ref? O ref au sega ni dua vata. O ref tere mai qito tiko? Sega, o koya sara ga e nona sici. E so na vakatulewa e cakava e loma ni rara, au sega ni dua vata. Na seven tiko na qai kina mai Malaki, na qai mai kina o ref ya na mai vatagi sici kina. Io, dou koto mai. Io. Io, na cava e cakava o ref? Au raica ni set sara tu ga. Baleta ko timi ni Aussie. E set sara tu ga vei au na vakatagi sici ya. Io. E sega sara ni dua kena leqa. Io, vei au e sega ni vinaka. E levu ra kaya tiko ni sega ni vinaka o ref, o raica na mona livaliva na mataka nikua, levu sara bau, sa butao sara ga na taga ni ref. Ia, totoka vakaoti na nodratou qito na cauravou. Au mada ga au mamau. Mamau vakavinaka sara ga na iVolatabu. Sa dau matau tu vei keda tu i Viti, ni lusi ga vaka na timi ni Viti. O referee, sa qai vua na S. Na cava soti tale na vosa ca lelevu sa dau tau vei ref. Na N. Ia. Sa koya ga ya. Io. Na tiki ni siga nikua. Donu na siga. E, sa toqai oti tu kina ni na druka kina o Viti ena quarter final. A sega ga ni noda siga nikua meda qaqa kina. Right. Mai na siga Vakarauwai, Siga Tabu, siga Moniti nikua. Right. Mai davo tale ga na timi ka world number one ranking ena noda vuravura. Ireland. Ireland. E sa ikawalu tale ga ni gauna nona vavaca yani na quarter final me druka vakawalu ena World Cup. E yaco tiko na quarter final. Yaco tiko na quarter final. E sega tale ga ni tiki ni siga nikua me qaqa kina o Ireland. Ia sa toqai oti tu. E Varanise vata kei South Africa. Io. Veivolekati sara, veisivi ga na dua. Right. 28 kei 29. Sega tale ga ni tiki ni siga. Qito vinaka sa tu ga mo Varanise, e sega, sa toqai oti tu ga ni sega ni tiki ni siga. Me na qaqa kina o Varanise vei South Africa nikua. Rogoca qo, me na cavuta vei keda o turaga na tuakaqu o cei ena maroroya na Webb Ellis Trophy. Right. Na Webb Ellis Trophy, au sa raica oti. Se bera ni raica o iko mo moce mo se bera, au sa raica e liu. Ena qaqa na timi ni All Blacks. Sa dina. Io. Au raica tiko na qito. Au a Drau bet. Kua tale o vakaraici au mai sauma mai nomu dinau. Kua tale o vakaraici au mai sauma mai nomu dinau. Drau bet. Ko na nomu a qai sara ga i Kadavu ya, mo a kerea vei iratou so na drau ni kau madu. Io, me muri koya na ovisa. Me mai volitaki, me rawa kina beti. O All Blacks, Mike. Io, na qito qo e rau na final kina o South Africa vata kei New Zealand. E, au via donu tale ga vei au na rai qori. Io. Sa qai dua tani tale nomu rai. Kua ni via, kua ni via rai loto mai. O kemuni? E, o koya ga na qaqa, sa qaqa, sa oti na noqu timi, timi ni Viti. E, na qito vakayacori qo, na vakavinavinaka vakalevu i Igiladi, baleta ni qai caka tiko e levu na yasana vei Viti. Igiladi sara ga. Na vakavinavinaka, au vagolea na timi qori. A? Au koya ga au sa predict-taka na final ni Rugby World Cup ena yabaki qo, rau na final kei New Zealand kei South Africa. Ia ena veivolekati sara ga na kai. Io, e? Ia, ena veivuke vaka ga na 28, 29 ko rau qito kina. Na maroroya tale o South Africa. Sega. Au na kauta mai na timi ni noda yasa ni vuravura qo, na Southern Hemisphere qo. Io. Me na kauta mai o New Zealand. Sa vakatolu na nona final na matimi South Africa, se bera vakadua ni bau druka. Na gauna e lade yani kina final, e laveta na bilo ni Webb Ellis Trophy. Yeah. Kena mani, laveta tale qo. Right. Kena ibalebale tu na vola itukutuku e kei vuravura. Na veika e rawata qo. Kena ikarua qo. Kevaka na qaqa qo South Africa ena World Cup qo, ena ikarua ni dauqito ena noda vuravura me laveta vakarua na Webb Ellis Trophy. Siya Kolisi. Ia, o Siya Kolisi. Me kavetanitaka e dua na timi. Ena laveta vakarua. Siya Kolisi. Ena laveta vakarua. Koya laveta na World Cup sa oti. Io. Kevaka me qaqa tale qo sa kena ikarua. Kena ikarua. Matai ni lewe ni vanua, ia, o Richie McCaw. Richie McCaw. Ena 2011, 2015. Dua tale ga na cauravou qo, kevaka e laveta qo New Zealand ena yabaki qo, Io. na ratou qaqa ena Rugby World Cup, e sa ikatolu ni gauna me laveta kina na Webb Ellis Trophy. Sam Horlock. Right. Sa ikava ni nona World Cup qo, dua na 2011, 2015, kevaka qai qaqa tale qo, ikatolu ni gauna me lave kina. Turaga kei na marama, dua mada na italanoa, me tini ga kina veitalanoa ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi qo. Io. Dua na gone ni tokatoka. Io. O koya e vakawati sara vua na dua na koro, dua na colo kei Naitasiri. Na koro qo, na colo kei Naitasiri qo, sa colo sara ga i colo. Boda qori. Kena ibalebale. A voleka lomalagi. Kevaka iko na talanoa vei ira me baleta na sasalu ni waitui, ira sega sara ni kila. Sa qai, e vakawati. Oi. Ko na cauravou ni tokatoka, e vakawati sara vua na koro qo ena colo kei Naitasiri. Na turaga kalougata. Sa dina. Rau tikotiko ga dua na siga, nodrau veiba ga vakaveiwatini. Mai Naitasiri? Sa qai. Mai tokatoka. Oi. Qai tarai nona bui beka o koya na gone ni tokatoka qo. Ni silei. Oti ya qai dro gone yalewa. Kila ga era na ivakarau ni yalewa, ni sa dro ga vaqo na dro tale vei takina. Qai dro i na ulu ni colo i cake. Sa dina. Sa lai tu mai kea o koya, sa qai tu duadua tu i tokatoka o koya na gone ni tokatoka. Sa tikotiko o koya na gone ni tokatoka. Sa qai dua na nona itokani voli ga ena veisiga. E dua na tava baby oil ka lailai vaqo. Ori masa. Sa qai dau tawana tu ga ko nona taga. Ni dau vakasamataki nodratou na ga vaqo. Sa dau qai kova na rumu, lai dadabe tu kina, lai dadava tu. Lumu na uluna. Lumu drodro na ulu i Mike Tyson. Oti ya sa qai tikotiko dua na gauna. Sa sega sara ga ni toro rawa o koya. Sa kila ko, o yau meu sa lai kauti neitou na lesu mai. Sa sega ni rawa ni dodonu me vaqo tiko. Da kila vinaka o keda na tagane, ni sa da qai sa dro na watida, me da lai kauti ira lesu mai, keda na kauta e dua na yaqona, se dua na kamunaga. Right. Da kauta vata na so na kakana. Me vaka toka me noda imari, ni me da mata vinaka yani ena loma ni vale vei ira na watida. Me rawa ni rai momo. O iko mo sa lesu tale, mo sa me vaya. Sa qai vakasamataka na gone qo. Au meu kauta dua na yaqona. Io. Sega. Na colo qo kei na itasiri, na koro ni na watiqu, sega ni kina na yaqona. Okay, au meu sa dua na kunea sara qo dua na kamunaga. Sa qai vinakata o koya na kamunaga qo me qai kauta vata e dua na sasalu mai nona baravi. Me rawa ni kau cake na colo. Sasalu mai tokatoka. E, sasalu mai tokatoka. Na sasalu cava dau tu mai tokatoka? Sa qai lawasua na gone qo. Oi! Lawasua na gone qo, qai rawata mai o koya e 12, io, na qari yalewa. A dina. 12 na qari yalewa. Da kila vinaka na qari yalewa, da kila na qari tagane, o koya ka matua cake na qari yalewa. Io, io. Da tukuna kena loli, momona. 12 na tamatama ni qari ka levu qo. Oi. Ka yalewa. Vesu vinaka sara o kemudrau, sa qai rubica cake o koya i, keria, i na koro. Io. Na koro, io. Ni sau o koya, ni turaga sau. Yaco yani o koya. Sa qai ratou vakasigalevu oti sara tu ga ena vale ni Navugona mai Naitasiri. Ke bale sa bibi vakamataqali. Io, ratou vakasigalevu oti sara ga, ratou dadabe tu. A rai ga mai o Navugona sa raici ni ko na gone. Ko na gone sa qai, ko na gone tokatoka. Ai, o, sa qai mai qoro. A qai sara mai ko na gone tokatoka sa mai dabe. A vakabobo sara. A tiko na itikotiko vakaturaga. A dua na kamunaga lailai au sa mai tubera tiko. Sa tikotiko mai vale, sa kona veitalanoa ga ni duidui ga vakaveiwatini. Keirau dua na veivala lailai sara keirau cakava mai qo momo ko dro tu mai kina qo tinadratou na gone qo. Au sa tikotiko mai vale, au sa galili sara. Au sa nanuma meu sa qaivi koya cake mai me keirau sa mai kerekere tiko ki na nomu loma ni vale, mo sa vakadonui me keirau sa gole lesu tale i vale. Au warai na ka tu mai noqu vanua. Vanua vidabibi, vanua suasua. Au bau vakararai na mawi na matau, mo bau raica e dua na ka mo kauta mai, mo mata vinaka kina mai loma ni vale. Sa warai, sa dua la na kemudou qari lailai sa toka qo. Levu, levu, kemudou qari lailai sa tiko la qo na kena kamunaga, au sa mai qaivi tinadratou na gone qo. Keirau ni bau vakaio, mo bau vosa vua, meu sa qai qo, me keirau sa qai. Sa mai dukuci koya tale tiko ni karua ni gauna. Me keirau sa qai vata sobu. Oti ya sa mani ciqoma sara o Navugona. Ratou veitalanoa vakalailai, sa raica o Navugona na kaloko, sa voleka na 4 na kaloko na yakavi ni siga Vakarauwai ya. A vaka ga qo ko vei tinana vei na watina. Qai wati ko na turaga ni Tasiri qo. E lewa tale ga ni koro ga ya. Oi! Kena ibalebale na tu mai na colo sa piwa ca sara. Vakadua, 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 vakadua. Vakavudua na qai mai tauni. Vakavudua na gunu waitui. A ga qo ko vei na watina. Tinai Mere, io. Na qari mo qai vakasaqara. Keirau sa lai gunu yaqona e vale vakoro vata i Navugumu. Na itukutuku ga e tukuni. Vakasaqara na qari me kedatou ivakayakavi. Keirau sa lai gunu yaqona e vale vakoro. Qo na buta na siga. Rau soro rau na gunu yaqona na 4 na kaloko na yakavi qo. Rubi, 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 lai yacova tale 12 na bogi levu. Rau sa tatau mai vale vakoro. Ko sa nanuma tiko mai ko na qari. Qai mo rau vakavigu na taceba mai loma ni koro na mateni na gunu yaqona. Qai ga mo rau o tamani gone qo. Ko nona qai tu ga mai sa emitaka sara tu ga ko ra katuba ni valenikuro. Mo dolava ga na valenikuro, dabe, kana qari, davo moce. Qai mo koya mateni na yaqona. Dolava mo ko na katuba ni valenikuro, sa waqa yani na matana loma ni valenikuro. Kurabui na qase ni Tasiri qo ni wakawaqara yani na matana loma ni valenikuro. E waqa tale mai na mateni na watina mai loma ni valenikuro. Oi, sa bogi levu. Sa bogi levu qo se kubou tu ga na buka, waqa tale tu mai na matai watina mai loma ni valenikuro. Sa vaka yani qo, vaka yani qo, ko na qase ni Tasiri qo. Sa buta. Sa buta. Kana ko watina. Woo! Au dua na tamani vutu ni qavokavoka levu. Tamani vutu ni qavokavoka levu, e mana tiotio. E cava? Au sa veisautaka vakavica na kena wai. Sa utu vakavica na buka. Io. Au taura na sasa qo meu cula tiko se kaukauwa ga na ka. A kana bani lolo. E kurabui o koya na tavili. Ni dolava na katu me vakamata waqa loma ni valekuro. Qai waqa tale tu na matai watina me loma ni valekuro. A va me qo ko vaqa ni qo ka. Oi, sa buta. Kena ko, lei, na oti qo, sa dua na tamani mosi ni ka vakavakalevu tiko qo vei au. E lailai na nomudrau mateni me qo vanua qo, na levu tale noqu mai mateni qo na matana. E cava? Sa veisau qo vakavica na kena wai. Io, io, io. Au tura vakavica na buka. Io. Au tura qo na matani sasa, au cula tiko loma ni kuro se kaukauwa. Vaqa qo mai. Vaqa qo na watina vua. Io. To, e vei sa tu kina, se tu ga qo na matana, tu na watina. Ube tale vakavinaka, qai saga vakawati ni mataka. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Breakfast Crackers. Vei kemuni na draiva ni lori. O ni sema tiko mai na yakavi nikua, draiva ni basi, draiva ni taxi, draiva ni minibus. Io. Na nomu tiko, na nomu lori qori. E veitokani vinaka vata kei Pacific Energy. Io. We are who you are. O cei sa qai cake na semifinal? Sa qai cake na matimi ni All Blacks. Io. Rau sa sota vata kei na matimi ni Argentina. Arge cake. Right, right. All Blacks versus Argentina. South Africa rau sa na sota kei England. England. Right. A na qito kece qo na saravi sara ga na weekend qo, e? Donu vinaka sara. Weekend sara ga qo, keitou sega ni taura na kena gauna. Na itukutuku ga ya na Rugby World Cup 2023 sa semifinal kina All Blacks versus Argentina. Right. South Africa versus England. Right. Na noqu prediction o yau, All Blacks vata kei South Africa, rau na final, ena qaqa kina o South Africa. Baleta mai Tanganyika, o keda tu mai kea. Tutua vata. Au sa marautaka ga ni sa mai yacova o Viti, sa au veitokoni tu ga ni vei ira na vu ni timi ko ka ga qai qaqa, qai nona. Io. Au na noqu prediction, ena semifinal o All Blacks kei Argentina, ena qaqa kina All Blacks. Semifinal o South Africa vata kei England, ena qaqa kina na timi ni South Africa. Me vaka ga ni datou qai mai Tanganyika. Right. Tio, lutu na sobosobo vata kei Nai na watina. Donu vinaka sara ga. A sere. Ia, bula vinaka vei kemuni sa qai dola wale mai, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na Dredre Ga Mo Cegu. Qai namaki keitou tale ena mataka ni mataka. Right. Sa na mai cava ke, mai? Io. Sa na mai cava tale ke na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni vakayakavi, io, na veivalenai kece sa katuba tiko na vakayakavi. Right. Vei kemuni na sevodo tiko ga na basi, na minibus. Oti qo i vei, oti qo i vei? Ena iqaiqai. Kava bera, Monday kava bera. Ena iqaiqai ki vale ni suka na job. Io, io. Sa na oti sara ga na Dredre Ga Mo Cegu, sa na qai sara ga i vale. Mo qai tale vei. Io, sega, na nomuni o lako tale Vatuwaqa se baci o lai. Au na gauna qo au tabu tiko na, au vakacegui au tu na gunu yaqona. Na male turaga na. Lai dadabe tu mada ga. Sega, e dadabe me lolua. Au sa na suka sara ga qo, au sa na qai. Au nanuma ni o sa tara mai na koro vei Momo. Sega, e vei na vugoqu qori. Io. Au tara ga baleta ni liga tabu ga ni sa solia tu mai qo vei na yaqona, au mani gunu. Io. Oti ga au mani cegu tale tu. Io. Au vinakata mai na liga tabu ya, kevaka e dua na liga vulavula malumu vinaka, o cei vei rau ena bibi vei kemuni? Au vinakata tiko meu qai lai gunu yaqona tale na vula, na vula o Tiseba. Wei, karamaca sara na taro ya. Vinaka vakalevu Bakers Fresh Breakfast Crackers, vata kei na igunugunu ni benisini vinaka, totoka, talei, cecere, lagilagi, qai na jolei. Au sa na tinia ga na nodatou Dredre Ga Mo Cegu, niu sa suka na yakavi qo. Io. Lai tukutuku vei, io, vei tinai yavu. Na kamunaga tiko qori. E vei na vanua. Vei na vanua moce mai kina na bogi ni siga Vakaraubuka, na mate tiko mai Kadavu. Donu. Kila ga na ka iko a tukuna vei au dua na siga, sa kena ko tukuna ko ni tauvimate tiko Avu. Io. Au vaqo ni ra dau tauvimate. Me cava sara me ra kila kina. Io. Ni dau yaco so na ka vei na noda vuvale. Io. Na kena ki tiko ga vei iko ga vata kei nomudou na. Drau curu na rumu, drau lai veitalanoa. Dua na ka e caka tiko. Io. E dua tiko na tupe, e dua beka na kena leqa. E dua na ka e caka tiko na ruku ni teveli qo, sega ni caka tiko i cake ko, sega tiko ni tukuna, tukutuku vakadua. Io. Dramica na teveli qo. Ke dua na ka e yaco mai Kadavu, taciqu. Io. Qai bau lai tukuna vei tinai yavu. Right. Au a lai vakulataka tu dua na ibe vakabati. Io. Noqu a qai ya. Io. Qai Mike, koya sega ni vakulataka tale na ibe vakabati, sa rui ibe lailai. Io. Koya vakulataka sara ga na icoco. Sa na cava eke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka na bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Mai tokani. Demesi Kaka e tukuna sara na yacana. Tale na break. Vaqo tale au, turaga na tuakaqu Michael Radua. Qo nomuni itokani Mike Radua. E Miki Kaladua. E qo Dems Kaka. Ni vakacegu vinaka. Sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Ni moce.